Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Эдьигээн улууһугар эр дьоннорго сыал ытыытыгар күрэхтэһии буолла. Кыраҕы харахтаахтар анал тайах, бураан уонна снайпер түһүмэхтэри аастылар. Анна Петрова сюжетыгар. Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүн көрсө эр дьоннорго сыал ытыытыгар күрэхтэһии ыытылынна. Кыайыы 70 сылын үбүлүөйүн ананар. Аны туран буолана биһиэхэ кыттааччыбыт иһин элбээтэ. Биһиэхэ быйыл упражнениебыт элбээтэ. Инньэ гынан икки упражнение эбии эбиллэн биэрдэ. Биирэ лось, упражнение лось диэн республиканскай быраҕыланна. Иккиһэ упражнение буран диэн уонна үсүһэ упражнение снайпер диэн. Саанан сыл ыты күрэҕэ үс түһүмэххэ хайдан ыытылынна. Манна Дьигээн бэргэн ытааччылара хайыһарынан сүүрэн, бураанынан сүүрдэн, 300 миэтэрэттэн, онтон биир киһигэр 400 миэтэрэттэн сыал ытарга холоннулар. Бу бүгүҥҥү күрэхтэһии тэрээһинэ бастакы күрэхтэһии буолан тумантан ылата көрсөн иһиэ, атаак үчүгэй. Ин булчуттар бултуур дьоннор бары кэлбиттэр. Халлааммыт туран биэрдэ. Уонна бастакы ытыы түмүгүнэн пока иккис иһэбин. Үлбэккэ оскуолаахпын. Блин иккис түһүмэх барыа. Түмүккэ кыайыылаахтар күрэхтэһиини көҕүлээн тэрийбит урбаанньыт Иванов Алексей Николаевич маҕаһыына олохтоох дьаһалта уонна полиция туруорбут сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Анна Петрова, Саха телевидениета, Эдьигээн.